Heddi fi'n arweinydd ar cwrs Cymraeg sydd wedi ei trefnu gan Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dwi yn gwneud cwrs Cymraeg yn Prifysgol Abertawe. Mae wedi cael ei redeg gan Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Nes i yma llynedd i ddod i'r cwrs Cymraeg. Rydyn ni wedi cael un o ddau gwersi Cymraeg a'n sôn am benfaith, Mae'r sôn am y dyfodol a pethau gwahanol, a rydyn ni wedi cael sgwrs gyda Bethau Gwanas yr awdures. Ni wedi gwneud gramadeg a fi'n jyst yn helpu nhw gyda enwau, berfau, byrfenwau, a oedd yn dda iawn gyda pethau. Ond pan o'n i'n lefel A, oedd yn anodd iawn jyst i gwybod beth yw berfau a beth yw berfenwau. Felly mae gwahaniaeth rhyngddynt yn bwysig i wybod a fi'n credu bod pethau fel yna yn helpu. Roedd yn jyst cyfle dda i fi ymarfer fy Nghymraeg a cymdeithasu gyda phobl eraill, pobl ifanc, achos does dim rili lot o cyfleoedd yn fy ardal i. Nawr, dwi wedi dod nôl i helpu mas achos o'n i'n meddwl roedd y cwrs yn dda iawn. Wel, fi'n credu ei bod yn bwysig achos mae lot o Gymraeg nawr yn Nghymru. Mae lot o'r ysgolion yn gofyn am bobl sy'n gallu siarad Cymraeg. A fi'n credu bod os ysgi eisiau bod yn Nghymru a byw yn Nghymru, mae'n bwysig i chi siarad Cymraeg a gwneud eich gorau i cadw'r iaith yn fyw. Mae'n bwysig iawn, yn enwedig os wyt ti eisiau byw yng Nghymru, yn fy marn i siarad y iaith, a felly mae cwrs fel mae'n gwych a yn enwedig i bobl ifanc, achos dyma'r amser i ni cael dysgu'r iaith, yn enwedig i cael swyddi yn y dyfodol. Fi'n astudio Cymraeg a dwi'n credu bod yr cwrs yn dda, bod jyst am fi, achos fi wedi bod ddim yn rhugl o gwbl pan o'n i wedi dechrau, a nawr fi'n credu bod i'n gallu siarad yn hyderus gyda pobl a ddim jyst gyda ffrindiau, pobl tu allan. Yn enwedig os wyt ti eisiau astudio Cymraeg a dod yn fwy hyderus, mae'n gwych a cwrdd â bobl ifanc eraill sydd eisiau dysgu'r iaith hefyd. Mae'n gred i dod i Prifysgol a cael y teimlad o beth bydd y fel. Oherwydd des i Prifysgol, ces i'r cyfle i weld sut mae'r Prifysgol yn cael ei redeg y fe. Penderfynais i astudio Cymraeg a mathemateg yn Prifysgol Abertawe ar ôl dod i'r cwrs yma. Enillais i'r Prifysgoliaeth Coleg Cymraeg Cenedlaethol ar ôl sefyll arholiad a mae'r ysgoloriaeth ar gyfer myfyrwyr sy'n astudio rhan o'i cwrs yn Cyfrwng y Cymraeg achos fi'n astudio mathemateg a chynnig eiriau i sefyll. Fi'n credu mae'n bwysig. Mae cwrs fel mae'n gwych. Roedd yn jyst cyfle dda i fi ymarfer fy Nghymraeg a cymdeithasu gyda phobl eraill, pobl ifanc. O'n i'n meddwl roedd y cwrs yn dda iawn. A dwi wedi mwynhau.